Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Ko' lebuna kana kapan la enan, dâ' ro. Mate sini sekabbhi lebu. Wis, ayo, dengi, Cong. Sa, sing ngerrek dulu, Cong. Iya, pelan aja, Cong. Sing ngerrek. Aduh. Ayo! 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 Kalèmpang. Pamanès, pamanès, Kè. Yo, colla, Mas. Dâ' remma ta' dâpa' 8 mennit, ta' kèra.